Мин бу 2012 13 сылларга быһылаах Саха аната диэн биэрии таһаара сылдьыбытым телевидениеҕа. Оннунтон туора иһитиһиилээх эҥин бар дьон туһугар эмиэ тугу эрэ оҥорбут, ханнык эрэ маннык өрүккэ хайысхаҕа улахан хамсааһыннары таһаарбыт дьону биллэр дьону ыҥыртыр этим уонна хайаан даҕаны биэриим түмүгэр ыйытааччыбын. Бу үйэ бүтүүтэ дьэ хаха хайдах буолуон диэн көрөҕүнүй эбэтэр була бу биһиги тугу гыныахтаахпытый билигин диэн курдук. Онно ол биэриим бүтэрин диэки холобур икки ол туоҕунан телевизор үлэлиир дьыла диэн кылгас буоллаҕа дьыбат да бүтүн сыл буолбатах. Онно ол икки туха үлэлээн баран ол биэрии хабылларыгар бэйэм туохтаан көрбүтүм дьаарыстаан анааран онно кэлбит дьонум бастакы хаамай элбэхтик эппит тыллара баҕа санаалара тылбытын харыстаан хаалларыахтаахпыт диэн иккиһинэн сирбитин диэн бу биһиги өбүгэлэрбит үлүгэрдээх сири дойдуну аан дойду бу сирийэттэн дьэ быһа тардан бу биһиэхэ кэһии гынан хаалларбыт сирдэрин бу үлүгэрдээх баай маннык кэрэһири биһиги хайдах эмит гынаммыт дьэ хаха аатынан халгыы хаалларарга онно туруулаһыахтаахпыт диэн этээччилэр уонна худаарстваннаспытын тутан хаалыахтаахпыт диэн тоҕо диэтэххинэ худаарстваннаспыт эмиэ баар буолара баар буолбата биһигиттэн бэйэбититтэн эрэ тутулуктаах буолбатах холобур туох улахан дойдуга хамсааһыннартан иҥин онно ким олороруттан иҥин олус тутулуктаах онон итиннэ дьэ хэрэхтээх улахан ырааҕы өтө көрөр үлэлэри ыытыахтаахпыт диэн холобур этэллэр уоннунтан туох итэҕэл Бу биһиги сиэрбитин майгыбытын ыыппаппыт маннык сиэрбитин майгыбытын тупсарарбыт уонна бэйэбит омук быһыытынан хааларбыт туһугар онтон итэҕэлбитин хөргүтүөхтээхпит диэн. Оччоҕунан дьэ бу биһиги хахабыт диэн кэлэр үйэҕэ онто бу кэлбит үйэ бүтүүтүгэр хаҥа үйэҕэ үктэниэхпит диэн итинник сүрүн ханаалар эппиттэр эбит. Уон онтон биир киһи наһаа үчүгэйдик эппитэ туох диэн сатабыл сатабыллаах буолуохтаахпыт диэн. Саха омуга сатабыллаах буолуон баҕарабын диэбит. Ону хайда хатабылыйын диэн ону биһиги хас биирдии хака саха тугу сатаабатаҕай диир маннык этиини туохтуур бигэргэтэр курдук хас биирдии саха туох сатабыллаах буолуохтаах диэн тугу эрэ хатыахтаах быһыырга кэлбит мөлүйүөн буолуохтаахпыт диэн этэ бу сүүрбэ биирис үйэҕэ ононтон Миэхэ биир да алгыс суруттарбыттара. Били кыыл уолун ити тоҕус мэҥэ хамсаныытын били маннык туох онно хас биирдии хамсаныыга алгыс баар буолуохтаах диэн. Оннун мин эмиэ били бэйэм маны токуйдуур дьоннору кытта кэпсэтэммин, игин туохтааммын бу хамсаныы хайдах туохха сөп түбэһэрий игин диэҥҥэ онтон тылларын наардаан биэрбиппит. Онно былаана мөлүйүөн буолуохха диэни хайдах этиэххэ сөбүй айыыларга үҥэр тугунан диэн ону биир бэйэбит биэс буолуохпут диэн били ол алгыска киирбитэ. Ол аата хас биирдии хаха биир бэйэтэ биэс буолан бытарыйдаҕына эрэ бу билиҥҥи баар ахсааммытынан ол туох наһаа чугас буолбатах эбит ону. Хайдахтааны икки холобур киһи холбоһор икки оҕону төрүттэҕинэ бэйэтин эрэ оннугар хаалларар буоллаабыт икки оҕотун. Онтон үһүс оҕотун төрүттэҕинэн дьэ бу хахатуугар хаалларар ахсаанын элбэтэргэ диэн дии. Онтон биирдии бэйэлэрэ биэстиини төрөтөр диэн дьэ уустук оҕус буолуо. Онон ол мөлүйүөн буолар наһаа чугас курдук буолбатах гынан баран онно хайаан даҕаны туох бу улахан үчүгэй дьаһаллары ылаан иҥин дьахтары өрө тутан туох ол оннук бэлиитикэ барыан. барыахтаах. Ол хаҥара-хаҥара мөлүйүөн буолуохпут дии-дии олордоххоттон туох биир ол билиҥҥи аныгы үйэҕэ оннук ыаллар оннук буолбаттар. Ол гынан баран ити туох өттүнэн, политика өттүнэн барарыгар наһаа билигин биллэр дии. Холобур, оҕо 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 ийэҕэ болҕомто элбэх оҕолоох ыалга болҕомто эҥин ити үс күүһүрэн бары барыах тустаах диэн оннук курдук буоллаҕына саха аймаҕа итэҕэлбитинэн айыы аймаҕабыт диэн этинэбит биһиги. Онтон омуктар таҥара кулутабыт диэн этэллэр. Биһи буола таҥара аймахтарабыт диибит. Ол курдук холобур үрдүктүк бэйэбитин хананан, кыахтаахтык хананан уонна ол айыы аймаҕа киһи хайдах даҕаны куһаҕаны оҥорботун хас биирдии киһи бэйэтэ айыы буолар буоллаа дьолаата хас биирдии киһи бэйэтэ айыы санаанан халайтарар. Хайдах эн аймаҕын курдук буолуохтаах буоллааҥ дии. Кини кулута буотаххын эн аймаххын. Ол иһин бу айыы сиэрэ тарҕаныыта. Холобур, ол күҥҥэ бу омуктар баччата үҥэллэр, эҥин дии маннык ымсыырбакка биһиги саха оҕотугар киһитигэр эн айыы аймаҕаҕын диэн өйдөбүлү үөскэтиэхтээхпит. Эн амарах буолуохтааххын, эн куһаҕаны оҥоруохтааххын, эн сырдыгы тарҕатыахтааххын, эн туох баар бу күн сиригэр буолар кэрэни эн оҥорор кыахтааххын диэн оннук өйдөбүлгэ иитэргэ, онтон ол итэҕэлбитин чэ билбэтим бу наһаа мөккүһүүлээх ол хас эрэ халлааҥҥа хас эрэ айыы олорор эҥин диэнэ онтон ким даҕаны биир ситимҥэ киирбэттэр быһыылаах. Онон чэ хайдах эрэ итинник судургутуттан дьиҥнээх айылҕаҕа үҥээһин, айылҕа сокуоннарын кэспэт буолуу, хирийэ тутулугар сөп түбэһэр дьүөрэлэһэн олорууну түстүүр үөрэх буолуохтаах диэн мин итэҕэл диэн. Оччо дьэ айыы киһитэ буолабыт биһиги, айыы аймаҕа буолабыт. Суруйааччы буоларым быһыытынан бу үйэҕэ 100 сыл иһинэн туох уус-уран урукпутунан аан дойдуга тахсыахтаахпыт. Улаханнык биллэр, көстөр суруйааччылар баар буолуохтарын баҕарабын. Аан дойду сэҥээриитин ылар, холобур, ити Чингиз Айтматов киргизтэри хайдах курдук таһаарда. Билигин киргизтэри ытыктыыр буоллахтарын Чингиз Айтматовна холобур хаамай кинини билэр буоланнар кинини ытыктыыллар диэн курдук дии. Онон улахан талааннаах олох кырдьык бу хаха олоҕун дьиҥнээхтик көрдөрөн хаха кимин тугун аан дойдуга уус-уран күүһүнэн таһаар тылы күүһүнэн таһаарар оннук айымньылар дьиҥнээхтик үчүгэйдик тылбаастанан улахан ахсааннаах омуктар тылларыгар таххар эбитэ буоллар, итими бэйэтэ туох буоллаа дии биһиги өйбүтүнэн, айар дьоҕурбутунан оҥорон таһаарар бородууксуйабыт курдук холобур таххар. Онтон бу суруйааччы туоҕугар өрөспүүбүлүкэ иһэ кыараҕас биллэн турар, онон эн ас-таҥас таһаарбаккын. Төһө даҕаны үчүгэйдик суруйбутуҥ иһинэн холобур сахалыы суруйаргар ол хас киһи баарбытый 700 тыһыынчабыт диэбиппэт, онтон ол улахан аҥаарбыт аахпат буолуохтаах хахалыы. Онон итиннэ ити тугун били көрөн олох туохха бу хуруйар айар хуруйар эйгэҕэ маннык киэҥ. Онон быһа чохолобур нуучалыы хуруйахха хөп диэн эмиэ баар. Холобур билигин биһи үгүспүт оттон билингв диэн курдук нуучалыы хахалыы тэҥҥэ хөпкө билэбит гынан баран биһиги ийэ тылбытын билэр эрэ буоллахпытына ийэ өйбүт сайдар буоллаҕа дии. Уонна айар дьоҕурбут олох дьиҥнээхтик оннук эн ийэ тылгын билбэт буоллаххына туох айар эйгэҕэ һин биир ханнык эрэ өһүөҕэ кэлэн баран ол ийэ тылларын билбэт дьон тохтоон хаалаллар. Оннук хайдах ханнык баарар эйгэҕэ туох буоллун живопись буоллун, скульптура буоллун, суруйааччы олох оннук буолар туох киэҥ һин биир били бэйэҥ тугуҥ норуотуҥ бу өбүгэҥ тугун биэрэр күүһүн кыайан туһаммат буоллааҥ дии. Ол мэлдьи биһи оҕолорбутугар баар буолуохтаах, икки кынаттаах көтүөхтээхтэр кинилэр. Онон булана бу тыл диэни ол хас биирдии кэлбит мин ыалдьытым бастакы уочарат этэр эбит буоллаҕына, итинник токкуйдаан да билигин киирэр балысхан хайдыыттан тылбытын көмүскүөхтээхпит, харыстыахтаахпыт, үүнэр иһэр ыччаппытын бу улахан иэдээн буолла. Бары хас биирдии ыал билэн олорор. Бу оҕотугар иэнигэр көрөр. Биир төрөппүт туохтуур Мин оҕом мин оҕом олохтоох халыы хаҥарбат буолла, дьэ нууччалыы эрэ хаҥарар диэн дьэ улаханнык хайдыбыт киһи курдук ананан үөрэн-көтөн оҕотун нууччалыы уһуйааҥҥа дьэ туохха кылааска биэрээри ситиһиитин курдук кэпсиир. Иккис төрөппүт буоллаҕына иһин туруулаһан көрөр, онто оҕото иһин биир ол түлүпүөнүн туппутун сылдьар буолан туохтаабат кинини аахайбат. Дьэ бу оскуола тугу гынар, уһуйаан тугу гынар. Бу былаас тугу гынар, туох уопсастыбаннас ол маны түмсүүлэри тэрийэҕиллэр уонна дьэ бу хатыла хүттэ өллө дьэ биһи бүтэһик көлүөнэ хааллыбыт дии диэми сылдьар холобур хотторон бара сылдьар киһи буолла. Онто үһүс төрөппүт эмиэ баар. Бу оҕотун кытта тэҥҥэ ааҕар, оҕотун үөрэтэ сатыыр, кэпсэтэр. Ол быһыытынан оҕото үчүгэйдик хахалыы токкуйдуур, хахалыы билэр оҕо буолан таххар. Онон оннук туох таҥара көмөтүнэн диэбиккэ дылы туох оскуолаларбыт да бааллар, уһуйааннарбыт да бааллар. Онон баран онно эмиэ били үлэлиир дьонуттан тутулуктаах дии. Хахалыы диэн баран дьиҥнээхтик хахалыы буолбатахтар баһыйар үгүстэрэ буолуо. Ол гынан баран онно холобур буолар тэрилтэлэр баалларын мин билэр буоламмын туохтуубун. Ити онно үөрэммит оҕолор һин биир кэлэр бу сүүс сылга кинилэр бу олохпут киин түһүлгэтигэр таҕыстахтарына улахан хайысханы оҥоруохтара диэн саныыбын. Онон булана тылбытын, оҕолорбутун, тылбытын көмүскүүр, ол аата биһиги омукпут дьылҕатын көмүскүүбүт. Онон булана бу билигин биһиги сүүс сыл оннук буолуо космоска көтүөхпүт дии олорбокко, хас биирдии киһи бэйэтин дьиэтин иһигэр, бэйэтин хаан сыдьааннарын оҕолорун иннигэр иэстээх олор хахалыы төрөөбүт тылларынан хаҥаралларыгар. Ити сатабыл диэн өрөмөтүнэн кэлэбин. Баҕарабын саха сатабыллаах буолуон, ис иирээнин кыайан, тас куйаҕын кутуон, өстөөх өтөн киирбэт, күүстээх күрсэ барбат, күннээх күрүө туттуон диэн. Онон былаана биһиги бу билигин улахан аан дойду аартыгар таххан тураммыт үчүгэй бэлиитиктэри иитиэхтээхпит, хахалыы ийэ тылларынан тылларын билэр уонна ийэ өйдөрүнэн толкуйдуур бэлиитиктэри. Уонна кыдьык күннээх күрүө туттан, кими да кытта били маннык күрсүүгэ киирбэккэ, бэйэбит аҕыйах ахсааннаахпытын билинэн туран, наһаа үчүгэйдик үһүс улахан өрөспүүбүлүкэбитин тэриниэхпитин баҕарабын бу кэлэр сүүс сылга. Онон үрдүк ыра санаалары мэлдьи саныы туруохтаахпыт, киэҥ кэскили көрө туруохтаахпыт, сандаара саҕахтарыга туһуланыахтаахпыт.